Эфир умӗн Комсомольскинчен пире халь кӑна ҫуртсем патне пынӑ шыв майӗпен чакма пуҫлани пирки пӗлтерчӗҫ. Чи кирли хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнни. Муркаш районӗнче 16 пушар гидранчӗ. Ҫулӑм сӳнтерме вӗсенчен шыв илме самай ҫӑмӑлрах тата хӑвӑртрах. Ярославка ял тӑрӑхӗнче ҫеҫ кӑҫал 5 гидрант вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Оксана Баскакова сюжетӗнче. Ярославка ял тӑрӑхӗнче иртнӗ ҫул ултӑ пушар пулнӑ. Вӗсенче виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Район центрӗнчен аяккарах вырнаҫнӑран ҫӑлавҫӑсем кунта хӑвӑрт ҫитеймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ял халӑхӗ пушар машинипе гидрантсем туянма укҫа пуҫтарма пуҫланӑ. 2017 ҫулта халӑх ыйтнипе сельсовет таврашне пушарнӑй машина килнӗ. Ҫавӑнпа пирӗн халь добровольно пожарная команда пур. Пожарная машина халӑх содержать тӑвать. Гидрантсене те лартмашкӑн халӑх укҫа пуҫтарать. Пӗтӗм енчен пӗрле пӗтӗм ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшатпӑр, пӗрле ӗҫлетпӗр. Хӑйсен ирӗкӗпе йӗркеленӗ пушар дружининче виҫӗ ҫын. Вӗсем яланах сыхӑ тӑраҫҫӗ. Пушар машинине шывпа тултарма гидрантран самай ҫӑмӑлрах. Асфальт ҫулпа вӑл е ку яла пӗр чӑрмавсӑр ҫитме пулать, теҫҫӗ ырӑ ӗҫ тӑвакансем. Килсессӗн пӗрремӗш уже пӗр гидрантӑн крышкине татса илнӗ то пӗр пожарный колонка гидрант ҫине. И тӗрӗслетпӗр, шыв пур-и, ҫук-и. Каран шыв лайӑхах таки машина ҫине заливать тупӑр. Саккун тӑрӑх, енчен те ялта 50 ытла ҫын пурӑнсан унта пушар машини валли шыв илмелли вырӑн пулмалла, ӑна тӑтӑшах тасатса тӑмалла. Кашни ҫулах ҫуркуннепе кӗркунне пушар хуралӑхӗнче ӗҫлекен ҫыннисемпе пожарники водоисточниксене тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Пушарнӑй машина ҫитеет-и, юртан тасатнӑ-и, пӑртан тасатнӑ-и, знакӗсене тӗрӗслетпӗр, шыв пур-и, давлени пур-и. Ку тӑрӑхра хальлӗхе икӗ пушар гидранчӗ, кӑҫал тата 5 тума палӑртаҫҫӗ. Ҫак пушар машинине шывпа тултарма пилӗк-ултӑ минут ҫеҫ кирлӗ. Енчен те шӑнса ларнӑ кӳлӗрен илес пулсан ҫур сехет те иртсе каять. Инкек вӑхӑтӗнче вара кашни ҫеккунт шутра. Ярославкӑра 400 ытла ҫын пурӑнать. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Ҫавӑнпа пушар гидранчӗ пурри ҫынсене кӑшт лӑплантарать. Пурте пӗрле тӑрӑшсан, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнсан ҫеҫ тӗрлӗ пӑтӑрмахран сыхланма пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Никита Углев.